Illoqarfik tikinneqajuitsut ilaat Tasiilaq Qanoruumi tikiinnaqaarput. Illoqarfik assigiinngitsutigut ajornartorsiuteqarfiugaluarluni immikkuullarissuteqarpoq. Illoqarfiullu inissisimanermigut assigiinngissuteqarsinnaanera ilaatigut maluginiarneqartarpoq. Kommuneqarfik Sermersuuqalaaruk, naa, uangilaaruk, Palinni ilaanngilagut, immikkut pasilaartilu ilaannikkut inissisimaneqqiilertarpoq taanna. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli aningaasaqarnermut, aningaasaqarnikkut ingerlatsineq pillugu nalunaarut aningaasaqarnermut naalakkersuisumit Andreas Uldumimit Inatsisartuni ullumi saqqummiunneqarpoq. Aaqqissuusseqqinnissanillu siunniussisoqareerpoq. Ilinnialeqqittartut amerlisarniarneqarput aatsitassarsiornikkut takornariaqarnikkullu susassaqarfiit aaqqissuussiffigineqassapput akileraartarnermut atugarissaarnermullu tapiissutit pitsanngorsarneqassapput pisortallu ingerlataqarfiini naalakkersuisut KANUKOKA-llu killiffik anguniakkallu pillugit aaqqissuusseqqissapput. Aningaasaqarnikkullu aaqqissuusseqqinnissap pisariaqassusaa partiinit tamanit isumaqatigineqarpoq, taamaattoq aaqqiissutissanik pingaarnersiuisoqartariaqartoq politikerit isumaqarput. Uumap nunatta aningaasarliornera uppernarsaqqippaat. Ernumassuteqaqqinnissamullu peqqutissaqarpoq. Siorna landskarsi amigartoorutai ikinnerpaamik 240 millionit koruuniupput. Aningaasaqarnermut naalakkersuisup naatsorsuutai malillugit ukioq manna 76 millioner koruuninik amigartoortoqareerpoq. Qaannalli makisinnissaanut aaqqiissutissat isumaqatigineqarput. Akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnikkut ajornartorsiornerpaat siuariaallatsinneqarnissaanut siunertarput, avaqqukkuminaatsusuani ersersinneqarpoq. Ataatsimoortumik taavalu aamma susassaqarfiit assigiinngitsut ataqatigiissaakkamik iluarisimaarparput. Aningaasarsiornikkut isumalluutissat amerlineqartariaqarsorineqarput, nunaqavissulli mininneqassanngillat. Nunaqavissut aamma pinnersaasiorsinnaasut taakkuupput sallertut pisinnaatitaaffiliassagut aningaasarsiornikkullu periarfissinneqarnissaminnik piareersimaannaramik. Nunat sanilerput Island takornariaqarnermi isumassarsiorfigineqarsinnaavoq. Ilutigalugu nunatsinnut aamma misilittakkatigut aallernikkut suleqatigiinnikkut qaffassarnissaa isumaqarpugut eqqumaffigineqartariaqartoq. Aammali nunatta aningaasatigut isumalluutaa. Isumalluuteqannginnerulernissarput kissaatigaarput. Aalisarneq suli iluatigineqarpoq. Pissutsit maannakkut atuukkallartillugit annertunerpaamik nunatta isertitsiffigisarpaa aammalu isumalluutaajuartussaavugut siunissami. Taamaattumik taassuma isumalluutip imaaliallaannarlugu isumalluutigineqarunnaarnissaa uagut isumaqatiginngilarput. Attanneqarsinnaasumik aningaasaqarnikkut ineriartortitsinissaq. Anda Uldum tamassa. Qujan. Tassa aatsitassarsiorneq takornariaqarneq aalisarnerlu siuarsaaffiiniarpasi. Nunarput aningaasameereerpoq, tamanna qanoq piviusorsiortigiva? Piviusorsiortupilussuuvoq, sinaakkutigisagut inuussutissarsiornerit suugaluartulluunniit suliffeqarfinnillu ingerlatsiniarnerit taakku sinaakkusersorluarnissaat taanna suliniutiginiarparput. Tamanna aamma inuussutissarsiornermut naalakkersuisup suliniut aallartereerpaa, erhvervslovgivningeq qanoq pitsaanerusumik inissinneqarsinnaanersoq. Ersarissumik aaqqiissutissat taakkua reforminik taaneqartut suna siullersaassuaq alloriarnissami? Tassa siusinaarluni suliunnaarnermusiaqarnermut tunngasoq taanna siulliullugu suliaavarput, oqallinnitsinnut ullumi ajuusaarnaraluartumik oqariartuutigineqarpoq Inuit Ataqatigiit tungaanninngaanniit tapersersorneqarpoq. Sammisamut uani. Ja. Inatsisartunut taanna tunngagami. Kisianni tassa 76 million koruuninik amigartoortussat ukioq manna missingersuusiortoqareerpoq, aaqqissuusseqqinniarpusi, qanoq piviusorsiortigiva? Piviusorsiortupilussuuvoq. Suliassat massakkut tiguarput. Aamma kingulliit saqqummertut kisitsisit suli pitsanngorialaarsimagaluarput, kisianni taanna unissaatiginagit aaqqissuusseqqinnerit assigiinngitsut ineqarnermut tunngassutillit aamma oqariartuutigineqarpoq akileraartarnermut aaqqissuusseqqittariaqartugut. Taanna isumaqatigaarput kisianni tulleriiaarinitsinni massakkut siusinaarluni pensionisiat taavalu aamma utoqqalinermusiat aaqqissuuteqqinnissaat tullinnguuppoq. Nunarput ataatsimut isigalugu sulissutigineqartussat akissaqartippai? Aaqqiissutissat taakku tunaartasi nunatta akissaqartippai? Tassa soorunalimi imatut nunarput aningaasameeraluarpoq, kisianni aningaasameeraluaqaluta sanaartornissanut aningaasaliinissatsinnut assersuutigalugu periarfissaqarpugut, taamaammat ilaana inissaqarpoq tamarmik tamakku, pitsanngorsaatissat tamarmik saqqummiussuutilerput massakkut oqallisigineqaqattaalerlutillu. Naatsukullammik aningaasat suminngaanniit aaneqassappat? Tassa aningaasat nutaat pilersinniarsarissavagut suliffeqarfiit assigiinngitsut sinaakkutaat pitsanngorsarnissaannut suliffinnik pilersitsisinnaaniassammata. Assersuutigalugu aamma taanna oqariartuutigineqartoq aatsitassarsiornermi. Anda Uldum, qujanaq takkukkavit. Illillu. Suliffissaaleqisut ukiup siulianut sanilliullugit ikileriangaatsiarsimapput. Marsip qaammataani nunatsinni suliffissarsiortutut nalunaarsukkat ukiup siulianut sanilliullugit 432-nik ikinnerullutik 3953-inngorsimapput. Kommune Kujallermi suliffissaaleqisut amerlassusaat ukiup siulianut sanilliullugit ataatsimik amerleriaateqarlutik 571-iupput. Qaasuitsullu Kommuniani suliffissaaleqisut ukiup siulianut sanilliullugit 291-inik ikinnerullutik 1448-nik amerlassuseqarput. Suliffissaaleqisut akornanni inuusuttut 20-niit 24-nut ukiullit amerlanersaapput. Kommuneqarfik Sermersuumi Qeqqatalu Kommuniani suliffissaaleqisut aamma ikileriaateqarput. Ukioq manna Ammassassuit 20.000 tonsit misiligutaasumik Tunup avataani aalisarneqarlutik pisassiissutigineqassasut Naalakkersuisut aalajangerput. Taakkua saniatigut saarullernat 10.000 tonsit aamma misiligummik aalisarneqarnissaanut pisassiissutigineqarput. Misiligummik ammassassuarniarnissami saarullernarniarnissamilu aalisakkat taakkua sumi aalisarneqarsinnaanerat ersarinnerusumik paasiniarneqarpoq ilisimasaqarfigineqarnerulernissaallu siunertaalluni. Misiligummik aalisarneqartussat kalaallit aalisariutaannut paggatassiissutigineqassapput pisassiissutigineqartullu nunguppata aalisarneqarunnaassallutik. Taavalu qulequtarisatsinnut tusarfigineqarpiartanngitsumut saassaagut. Tunumiit nalinginnaasumik ulluinnarni tusartanngisagut Qanoruumiit tikippagut. Tunumi illoqarfiit marluusut annersaat Tasiilaq 2000-it missaannik innuttaqartoq kitaani illoqarfippassuarnut allanut sanilliullugu avinngarusimavoq. Pissutsillu arlalitsigut assigiinngissuseqarput illoqarfimmi qaqqani ungalusimasumi innuttaasut imigassamik ajornartorsiuteqarnerat peqqutigalugu imigassaq sakkortooq tamaani tuniniaqqusaanngilaq. Illoqarfiillu qaninnerpaalluunniit ungasingaarami umiatsiamik ornitassaanngingajavippoq. Oqaatsit kitaamiut oqaasiinut sanilliullugit allaanerupput, naatsumik oqaatigalugu illoqarfiup inissisimannga ilaatigut peqqutaalluni nunatta sinneranut sanilliullugu tamaani pissutsit arlalitsigut allaanerupput. Inuunerit Tasiilami qanoq ippa tusartiartakkat ilumut taamaannersut paasiniarlugu Tunumilu inuuneq kitaanut sanilliullugu qanoq innerunersoq paasiniarlugu Qanoruumiit arnaq inuusuttoq Tasiilami naapipparput. Uttumi Piitakkut nalutaalaanaasi uanga ititsiaavipparput. Oqaasii tusaaginnarlugit suminngaanneernera qularutissaanngilaq. Tassaana Tinka Magnussen Tasiilami ilinniartitsisoq. Ititsiaavipparput. Taanna ukiut qulingiluat Nuummeereerluni siorna tamaanga uterami nunatta sinneranut peqataanngitsutut ilaanni misigisarpoq. Eqqaaneqartartaalerpoq, soorlu taava oqaluaqaleriaraakku aamma Uanga suutit soorlu isumaqartarpunga aamma taama soorlu. Kommuneqarfik Sermersooqalaaruk, naak uangilaaruk, Upalini ilaanngilagut, aa. Immikkut pasilaartulu ilaannikkut inissisimanaqqiilertarpoq taama. Aammali allamik peqquteqarpoq. Puukaali nuunnasiuatunngummatta. Nuliartiatit qiviajarngaanni soorlu qanoq. Kilaaninngaanniit assigiinngitsut nuliartiatit takukkaajuarput kisianni Tasiilaminngaanniit soorlu aamma Ittoqqortoormiininngaanniit iminnertuakai, ilanngulatsiiloqarniarput taanna taamaalingikkaajunikuugatta taava. Kitaamiut Tunumut tikittartut amerlasuut ajortorpassuarnik takunissaminnut ilimasuttut naammattoortarsimavai. Tusartarpaanngitsunut ajortortarpattuakaajuakuupput, ukuupput taava erserpaluttulik soorlu tikittarput tamaava, aa, iluameerpat taakkua kisianni tusartakkalinngiit taakkua ajortunnguup iluamiinngitsanngilaq. Illoqarfik tikeriaannaanerpaaq Ittoqqortoormiit umiatsiaannarmik tikeriarnissaa ajornakusoorpoq. Angallannerlumi tamaani allarluinnaavoq. Timmisartukkut angalanni sarfagitsukkut umiarsuakkut eertaarusaaginnartarput, kilaani taama kisianni tamaani tamakkua iminnartuakaanngitsoq. Aa, piiarpissaanngitsoq taakkua tamaani. Imigassamik ajornartorsiuteqarneq peqqutaalluni imigassaq sakkortooq Tunumi 2008-mi tuniniaqqusaajunnaarpoq. Tusagassiuutinilu tusartuartarparput meeqqat sumiginnagaasut. Ajornartorsiullu takussaavoq. Taamaattuulaarpoq, kisianni soorlu taava nunaqartunik soorlu oqartulik pitsusissamisoornertik soorlu taamaaqqajaalertarpoq ilaa aasigeeriarluni soorunami tappippiilarparput aajukuatsuppa qaniiserpa. Tamakkuli tamaasa eqqaareerlugit Tinka Magnussen nunaqqaterpassuanilu ataqqeqatigiillutik susassaqaqatigiillutillu inuupput. Tusaamaneqaataasalu nuannersut ilagaat inussiarnersuuneq. Tamanna qimarratissaanngilaq. Tusartarpara qatseriaq taanna, aamma taanna iluameertartaqarpoq. Tikittuaqqusilaqaagut aamma. Suleqaterput Arnaq Nielsen maanna Tasiilamiittoq Skype-ikkut toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Arnaq, Tasiilarmiut nunatta avataaniittutut ilaatigut misigisarnerat ilanngutassiami oqaatigineqarpoq. Tamanna ilisarisinnaaviuk? Kuulaa Pikki. Tassa ilisarnarpoq soorlu maanga tikiinnartugut ilaatigut, tusagassiuutini aamma uani ilanngutassiami eqqaaneqarpoq. Tusagassiuutit takkuttannginnerat taavalu aamma inissisimannga peqqutaalluni avinngarusimanera, taanna peqqutaalluni, avinngarusimasutut misigisartut, taanna malunnarpoq. Taamaattumik aamma tikilluaqquseqaat, taamani tikinneqajuikkami soorlu Qanoruuminngaanniit. Tasiilaq Nuummiit ungasittukasiugaluartoq ajornartorsiutaasartut suut maluginiagassaappat? Tassa, soorunalimi illoqarfiit tamarmik ajornartorsiuteqarput kisianni maani, maluginiakkama annersarivaat imigassaq soorlu pisiniarfiit tamarmik eqqaat, allagartalersorneqarsimapput tamaani imertoqassanngilaq. Taassuma ajornartorsiutaanera malunnarpoq taannalu aamma ilaatigut sammiumaarparput, Qanoruumi. Arnaq, sammineqartussat ajornartorsiutaannaanngillat aamma susoqassava? Tassa massakkorluinnaq Tasiilami susoqartupilussuuvoq ilaatigut Danmarkiminngaanniit meeqqat 25 missaanniittut tikiarput ilaatigullu aamma taanna sammiumaarparput kisianni aamma allarpassuarnik pisoqarpoq taamaattumik isiginnaartartut qilanaaginnarsinnaapput. Arnamullu qujariarluta maanna nunanit allanit nutaarsiassanut saaginnariarta. Arnat inuusuttuaqqat nivissallu Nigeriap illoqarfissuatigut ingerlaaqatigiipput. Maannami ukioq ataaseq qaangiuppoq niviarsissat 200 missaanniittut islamisiortunik peqqarniisaarnianit aallarussaammatalu. Niviarsissammi aallarussaassasut aniguisinneqarnissaat innuttaasut ingerlaaqatigiinnermikkut takutikkusuppaat. I feel proud that I can represent something so Tulluusimaarutigaara nivissat tapersersorneqarnissaminnillu pisariaqartitsisut aallartitatut ilisaritissinnaagakkit. Niviarsissallu siorna ukiup taamaalinerani aallarussaanerat nunarsuarmioqataasunit qisuariarfigineqaqaaq, angajoqqaallu ilaata ingerlaaqataasup Enok Markip pania aallarussaaqqataasimavoq. We feel so bad. We feel so Ajoqaagut. Sad. Nuannaanngilagut aliasullutalu. Nuliara ajugaarami maanna katsorsartilluni sulisinnaanngilaq. Tamannalu tamatsinnut misigisaq artornartuuvoq. Nunat tamalaani Amnesty Internationalip nalunaarusiaa naapertorlugu Boko Haramikkut nivissanik arnanillu 2000-inik aallarussisimanerarneqarput. Aallarussallu igasutut sakkutuutulluunniit peqqarniisaarnianit ilinniartinneqanngikkunik atornerlunneqartartut aammali ilai toqunneqartartut allaaserineqarpoq. Silamullu bussit timmisartullu angallassiujunnaartut aqqusernillu ilaat anorlerpallaarmat angallaffigineqannginnissaat politiinit innersuussutigineqarpoq. Nunatsinni illoqarfiit annersaanni Nuummi innuttaasut ullumi anorersuersiuissorput. Nuup aqqusernini nivattaassuit ulapaarput. Ullaarnganinngaanniit biilit marreqattaangaatsiarput, sumi tamaani uninngallutik ingerlaqqissinnaanatik naluaqattaarput. Innuttaasulli sapiillisaarlutik anisarput. Biilerfialu ulorianalaarpoq, biileq nueriataartarneri sillimaffiginngikkaanni. Nuummi bussit timmisartoqarfiliartartut tassalu nummer 3 silarluppallaarmat ullaaq qulingiluat qeqqanut angallassiunnaarput. Bussilli illoqarfimmi angallassisut allat silarlunnera pissutaalluni kinguartuullattaasut Nuup Bussii ilisimatitsipput. Politiillu innuttaasunut mianersoqqusipput. Tassa politiingaanniit mianersoqqutigaarput, Qinngorpummi aqqut. Naluttarfiup tungaaninngaanniit Rundkørsel. Qinngorpummi ingerlanissaq mianersoqqutigaarput pissutigalugu sakkortoorujussuarmik anorleqattaarami. Maani borgmester Anniitap aqqusernani anoraasuarujussuartarnera pillugu pisariaqavitsinnagu biilinnginnissaq politiinit innersuussutigaat. Borgmester Anniitap aqqusernanit illanngit tungaanut, tassa timmisartoqarfiup tungaanut aqqusineq, biilit arlallit marrissimammata matuneqarpoq. Innuttaasuulluni Nuummi tassa apriili massakkut qiteqquppaat, taavalu sila imaalluni. Qanoq misiginarpa? Tassa sivisunaarnarpoq, ingammik angallateqarluni angalaagunnarsilluni. Ima aasarnissaa erininnarseqqavoq. Aqaguli aamma DMI-miit anorersuassangatinneqarpoq. Timmisartullumi aamma angallassinngillat. Timmisartut ataasinngormat nuuliaraluartut pingasut anorlerpallaarmat Kangerlussuarmut utertariaqarsimapput. Nuummi timmisartuussineq ullumi marlunngornermi aqagulu maannamut taamaatiinnarneqartoq Air Greenland ilisimatitsivoq. Aasarnissaa erininnarseqqavoq. Suleqaterpullu Pipaluk Høegh maanna silamiippoq. Pipaluk, massakkut susoqarpa? Tassa massakkut ila KNR-ip silataaniippiippunga imaattoq. Anorlingaatsiarpoq kisianni unerisimalaartarluni. Taava imaattoq. Tassa ullumikkut imaattoq persingaatsiaqattaarpoq ingasalaartorujussuarmik. Taava kisianni imaattoq, unerisimajartulerluni ingerlanerani. Taava qulingiluat tungaanut imaattoq, anorlernera sakkukilliartussaaq. Tassa ullup ingerlanerani anorersualeruttormat aqqusernini angallanneri unittaqattaarput. Massakkut oqartoqarsinnaagunarpa silagissiimimmat angallanneq ingerlaarsinnaasoq? Tassa biilinik takullattaavunga aatsaaginnaq imaattoq takusaagama. Tassa qulingiluanit aqagu tungaanut kisianni anorleqqilissaaq, tassa anorleriartuaarujussaaq. Taava aqagu ulussaarsuarnissaa naatsorsuutigineqarpoq pingasunut sakkortunerpaamik imaattoq. Tassa ima anorlernissaa naatsorsuutigineqarluni. Tassa 35 meter per sekund qaangerlugu imaattoq, anorlernissaa naatsorsuutigineqarluni. Kisianni tassa pingasunut tassa imaattoq sakkortunerpaariarluni taava appariartoqqilissaaq, taava aqagu unnukkut anorlerpiarunnaarsimanissaa naatsorsuutigineqarluni. Suleqatitsinnut Pipaluk Høeghimut qujavugut. Kitaani silarlukkaluartoq Tasiilami ullumi upernaarpalaarluni silagittupilussuuvoq, taannalu unnuk manna naggasiutigissavarput, unnussiorluarisi.